Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foddáre hom diriya. Yar age ó de, mukkot tuáñra elóndar, elóndar óiliyo, elón to matár uore. Alhamdulillah, bout, macállah, tabarakallah, bout elóndar ókkol asé. Fodda. Lekin tuñí ekkán gail do de híyan, híyan gom no lage de. Elóndar to bout asé aró fodda. Buijjó né? Mo foddáre hom do. Elóndar bout asé aró. Lekin yián ekká báfo né. Añárar Háfez Ataullare, Abu Ammar Jununi, fura 50 lak Ruáingar matár tas. Allahe añárattú onora beci zaniba. Hoto dhilla gail di de híyan. Hon kisimor hodún báiyain de buzí dileyó der, no buzí dileyó der gail. Beci zobordos gail di de héçe bútore. Lekin honó din añárar Amir sábe gail di aiccé de híyan man hoddúr nái. Onora añárar Amir sáfor cágirid no né. Onorattú héndilla ken. Allaye onorare elóm diye, alhamdulillah. Lekin bodde gail di de híyanolla buli ekkána gorí gom no lage de. Ekkána gorí cánti no lage de, óto de amottú cánti ai zagói. Bodde mouloi dóriyóre gail der. Lekin mouloi to beci asé. Dóro, mouloi óiliyo híyan, hé manúiccúar nam dóro. Mouloi nam dóitte bekkúnor gat fori zagói. Alhamdulillah, beci bála bála añárar Ruáingar alem ókkol beci hoite beci asé. Alemottú alem, alemgiri táka foribó, mastorottú mastorgiri táka foribó hámaha. Añára eto boro boro muhaddes sáb ókkol, muhtin sáb ókkol, héndilla bout zagar mazé, guruf or mazé hotá hoó de honódin, héndilla mastor ókkol, honódin gail gulot di no aiyé. Numo bodda gail di. Mokkor beci mehénnot goré de héçe, beci hoite beci mehénnot goré de héçe bútore. Numo bodda ariya. Toi añárar Amir sábe, Amir sábore sair bodda añára honó elóm no fori ó bái, buijjó né? Hotár mazé insanottú golot ó, insanottú golot ó. Lekin golot híyan maf gorí diya. Ecót mazé diyan hók óile ki, añára hotár mazé eri diyan sóiyi óile ki. Toi añárar Amir sáb, alhamdulillah, honódin gail di no aiyé. Mukkor añára di gail, añára di de gail, kiyólla añára amfra gail di de hontarare, zin niki dalali gorér, zin niki Arkanor mazé tabbigiri gorér, hétarare di de gail. Allah fitta fari zagói. Ki goijjum? Amottú Allar hañsé toba gorí Allattú maf saigi, maf safi. Toi boddaye yar ageyó onora bekkúne hoi faro de ér bútore ARSA jamat zibá niki asé, híba hoggúa part ói giyói hén hoiyóre boddaye, Talim Muhammod boddaye social media mazé hoói, sóngori gorí hoói, ARSA jamat zibá niki asé, híba hoggúa part ói giyói, Háletor ibá Hálet ói giyói, Cék Burhánor ibá Cék Burhán ói giyói, hén hoiyóre social media mazé dóra cúru boddaye. Lekin no, onora Arkan zobinolla ham goródde no. Onora ARSA supporter no. Hé cúpe rakó, hoddin cúpe rakó yián. Numodde hoóiyoré hoddin baade, alhamdulillah, Kuran Córifor ayat foriyóre Ruáinga miçá zuban loiyóre buzái di. Fura Ruáingare buzái di baade, fura duniyare Yuhudi Nasarare buzái di. Te hétolla hoitó saidde bodda onora ham gorór sóiyi. Yián añára no, hén no hoi no fai. Hodún gail do diya, hodún golot hotá hoó diya, yián betala de. Wallahi, tuáñra beci mehénnot gorór, hás gorí Numo bodda, Talim Numo bodda beci mehénnot gorór ó bái. Wallahi, beci mehénnot gorór de héçe bútore. Be sóngori hoi. Lekin ekkána gorí golot ói zagói. Bodda Bormar hókumot Miya Olai. Héte Ruáingare zeto mani loibo lok, añárattú hámaha fura Ruáinga ettefak ettehad óiyoré Arkan honó añára bodda añára alok gorí loi no faijjum. Honódin loi no faijjum. Arkan ziyán niki asé híyan añára alok gorí honíkka loi no faribó. Híyan mazé añárattú Allar ekinor sáte, Allar ekinor sáte híyanor mazé zindigani gorá foredde. Allar ekinor sáte añára 1400 bosór agottú lóti así, ehón tará nái hoódde. Toi ehón añárattú matiya nái, uggúa tarár loi héndilla fight goríya nái, ekká gaar zuaile ekká dhoraibólla. Kiyólla híyan añárar hók, añárar Arkan híyan. Aziya hottú báca Mok hodún aiyóre, héçe yar Mok tháirasa zin niki asé, híine nizam mari táki baade, faltu hodún Mok aiyóre añárare, añárar decgán loi féledde, añárar sompotti hári loi féledde, fottí zonottú gairot táka foribó. Hár uggúa Ruáinga asás, Ruáinga zin niki asé, gairot táka foribó. Gairot asóde dehá zar, dekír. Lekin añárar hodún hoggúa báiyain Miya Zual Bangladecór Arkanor kessú eddók eçé ar kessú eddók eçé, híine aijja Mogore, Mogor fúañti tabbigiri gorér, hána ugaire foóñsa der. Ín añáráttu hámaha asóli Ruáingga óile bekkún de asóli Ruáingga. Hoggúa ariya dóro, cót dóro, héntolla 1000 dóro. Íinolla bóli añára muúmikká zai nofarir. Fottí zonottú gairot táka foribó. Fottí zonottú gairot táka foribó. Bicí hoité bicí héndilla Arkan zobinolla meénnot gorédde bicí hoité bicí asé. Olfo kessú báiyain Mogor tabbegiri gorér, dalali gorér, Mogore faltu hodún Mogore háiddo wagaira foóñsar. Íin añára ekcon loi nofarir. Ekcon loi nofarir. Añáráre Min Aung Hlainge zeto mani loibór lób, Dumbalo sóror mazé fecák goijjé fán. Wallahi Dumbalo sóror mazé fecák goijjé. Héte duniyare, duniyar ziín niki super power ola prime minister ókkol asé, híinore zuban laredde. Aññí mani loiyum. Ruáingga hoiyóre mani loiyum. Folana hoiyóre mani loiyum. Héndilla Aung San Suu Kyi hoi Ruáingga babote. Ín bekkún koum uggúa. Mog, military, bekkún koum uggúa. Añárar aijja 75 bosór lóti óibo bóle hoódde no niya. Zulum gorí aiyédde. Yían ekká báfo na. Hétolla hoitó saidde, ham goillé sóiyi gorí goró. Honó ekkán decór mazé añára tái no faijjum. Añárar zobinor mazé añáráttu zoó foribó. Añárar zobinor mazé añáráttu zoó foribó. Añárar zobin óilde Arkan. Añárar zobin óilde Arkan. Zeto onorá añára ba decór mazé mone goró zendilla gór bañdiyum bañdiyum, gari zura zuraiyum, honó din cánti híyan no faiyum. Arkanor héndilla cánti honó decót no faiyum añára. Kiyólla bóli hoilé, aijja ze decót así, hé decót government public e honó añárar zulum gorédde no. Añárattú ekkán dec asé, dec yían añára fiddi félli. Fiddi félli de hétolla Allar torfóttu añáráre Allaye imtihan gorédde. Hámaha añárar decót añára zaiyum goi. Allaye añárar mootgán gorí félaileyo añárattú fuzzín asé. Tará zaiyóre honó eddin eddin cánti faibó Arkan zobinor mazé zaiyóre. Ham goillé cúndor gorí goró. Zibá óuk. Honó din tará mukkorore Ruáinggare mani loiyum, eén goijjum, oón goijjum, mukkorore gorédde, dilor bútottu no. Héndilla óile Afganistánor Taliban. Talibane zaiyóre Donald Trump ottu hoçé zaiyóre sain lowa foijjé. Átottú loi baade nahottú loi kotoron no foçé. Añárattún ekkán héndilla zaga asé Bangladec. Aiyó, tui Ruáinggare mani loibi de óine, mani loilai. Bangladecót Dhaka parliamentor mazé ai. Añárar siyasotdar ókkol asé, Bormar siyasotdar ókkol asé, boro hoiyóre hámaha no zani, kaáñzi kaáko honó no zani. Nosíbot accíl elóm foribólla, elóm fori no fari nizor hásilotor zoriya, híyan Allar hókum. Toi yíantu hás gorí añárar Thalingor Muhabbot Dariya. Macá Allah, bicí mehénnot gorédde héçe bútore. Nizor zobinolla. Lekáfora gorédde héçe bútore. Zeddúr Allar ekinor sáte mehénnot gorónor asé, goré. Híyan honó añára golot no buzír. Toi bodda yó añí cóñço bái hísafe, añár boc bodda yá 43 soler. Allattú de bicí magir, bekkúnor hoiyat. lamba gorí dibolla, Allar zikir loiyóre, Allar ebadot goríbolla, nizor otónolla kucíc goríbolla. Toi boddaye bála bála misis ókkol lamor, héndilla darhás ókkol zeçé diya foré héçe dór, cúkuriya, alhamdulillah bodda. Yar age yó añáre tuñí mani bout kessú hotá hoilá, lekin añí híyar dilor mazé añí perecani no ói. Híba uggúa añár dhoór báittore dhoór. Toi dhoór báinde no hoilé ar hone hoibó hoiyóre añí cúpa félli yián.